Mi Salon fambul dɛn, una adu. Dis na Alpha Saidu Bangura de prizɛnt to una anɔda edishɔn ɔf Kapu Sɛns, Nɔ Kapu Wɔd. Tide, Mɔnde, Ɔgɔst 14, 2017. In dis edishɔn, wi go kɔntinyu fɔ rimaynd wi Salon pipul dɛn abawt di impɔtans ɔf di Mach 2018 ilɛkshɔns we de kam. Ɛn dɛn wi go prizɛnt di rɛkɔds ɔf Mr. Andrew Kiley and that of Mr. John Bono Sesay. Fellow Sierra Leoneans, bay Gɔd in yon pawa, on the 7th of March 2018, di pipul ɔf Sierra Leone go gɛt di rayt fɔ ilɛkt lida dɛn we go rɔn di kɔntri at all levels. Dɛn go bigin frɔm city councils, district councils, members of parliament, dɛn go pik di prɛsidɛnt, dɛn ivɛnchwali di prɛsidɛnt, i go pik ministers, deputy ministers and ambassadors. Dɛn i go kɛr dɛn pipul dɛn de dɛn nem go na palimɛnt fɔ apruval. Dɛn pipul dɛn de we una, di pipul ɔf Sierra Leone, go ilɛkt in March of 2018, na dɛn go superintend the affairs of the country. Na dɛn go mek disishɔn dɛn we go afɛkt una layf dɛn ɛn una pikin dɛn layf. Ɛn una nɔ fɔgɛt se na 7 milyɔn Sierra Leoneans dɛn tap na Salon. Da wan de na a huge number of people. For the past years, wi dɔn gɛt bad lida dɛn. Lida dɛn we biliv se di onli we we dɛn go jɛntri na fɔ mek dɛn ol pɔlitikal ɔfis, dɛn tif di kɔntri mɔni. Dɛn dɔn du dat de te naw 7 milyɔn pipul de sɔfa. Una pikin dɛn skul biznɛs nɔ bɛtɛ. Una nɔ ivin gɛt tin dɛn fɔ it ɛn menten unasɛf. Di ɔspitul dɛn ɔl rɔtin. Di rod dɛn we dɛn se dɛn mek, dɛn dɔbul di prays dɛn, put bɔku bɔku dɛt na una ed. Ɛvri aspɛkt ɔf di kɔntri in divɛlɔpmɛnt de sɔfa. Diafɔ, dis ilɛkshɔn we de kam in March of 2018, na di bɛst ɛn di onli we we una gɛt fɔ pul da sɔfrin de na una yon ed. Dis ilɛkshɔn nɔto abawt pɔlitikal pati, APC, SLPP, PMDC, coalition, nɔto abawt dat. Na abawt una, di pipul ɔf Sierra Leone. Una dɔn si se bad lida dɛn, starting from President Ernest Koroma, tek kam dɔŋ to in las minista, dɔn tif una mɔni, dɔn diprayv una pikin dɛn ɔf gud ɛdyukeshɔn, nɔ ebul fɔ provayd ilɛktrisiti fɔ una, nɔ ebul fɔ provayd adikwet wata sɔplay. Ɛn dɛn yon tɛm dɔn dɔn. Una naw go gɛt di rayt in March of 2018 fɔ ilɛkt nyu lida dɛn. Ɛnitɛm we una go na ɛni polin but, a wan lɛ una ɔndastand se na una yon fyuchɔ ɛn una yon pikin dɛn fyuchɔ una de go na da but de fɔ. Ɛn aks yusɛf if yu wan gi yu fyuchɔ ɔ yu pikin dɛn tumara wan to bad pipul dɛn, tifman dɛn, santibokiat dɛn. A biliv se di ansa we yu go gɛt na nɔ. Ɛn diafɔ, na dat mek Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd gri fɔ de prizɛnt di rɛkɔds ɔf ɔl dɛn pipul dɛn we want una fɔ vot fɔ dɛn fɔ ol a political office or public office. So, ɛn a gladi we una, di pipul ɔf Salon, de pe atɛnshɔn to Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd, ɛn una de lisin to di rɛkɔds ɛn past performances ɔf dɛn pipul ya we de aks una fɔ una vot. Una ɔlso mɛmba se pɔsin in rɛkɔd na wetin i du. In past performances na tin dɛn we i bin dɔn du. I nɔ go ebul rɔn frɔm dat, i nɔ go ebul ayd frɔm dat. Una jɔj am bay in kapasiti, una jɔj am bay wetin i bin dɔn du, wetin i capable of doing. Di tamasheri, di ɛvidɛns dɛn we i dɔn sho una se na so i tan. In karakta, di we we i dil wit pipul, especially in yon famili. Bikɔs as a kin ɔlwez se, politics is about people, ɛn yu fɔ yuz yu famili as yu fɔs constituency. Having said that, naw a go prizɛnt to una di records of Mr. Andrew Kiley. We a dɔn, a go prizɛnt to una di records of Mr. John Bono Sesay. Dɛn ɔl tu want fɔ bi prɛsidɛnt of Sierra Leone. Mr. Andrew Kiley, i kɔmɔt na Kailahun in the eastern part of Sierra Leone. Na de in parents dɛn kɔmɔt. In papa na bin di late Anglican bishop na Bo, Bishop Michael Kiley, we sav di Anglican Church fɔ ova 40 years. Fɔ di longest part, in na bin di bishop, as a se, na Bo. Mr. Andrew Kiley go CKC, Christ the King's College, na Bo. Na bin a brilliant student, which means i pe atɛnshɔn na skul. We i dɔn skul, i gɛt di opportunity, i go ovasi, i go stɔdi engineering. We i dɔn stɔdi dɔn, i nɔ disayd fɔ tap na wetman kɔntri, usay dɛn fɔ bin pe am millions and millions of dollars o. I disayd fɔ kam Salon, fɔ kam pe bak to in kɔntri. Ɛn frɔm we i kam, i dɔn sav in various areas fɔ mek shɔ se i mek meaningful contribution fɔ kɛr Salon go bifo. He is a member of the Sierra Leone People's Party, the SLPP. Mr. Andrew Kiley na man we biliv in creating a union fɔ ɔl Sierra Leoneans dɛn. I wan lɛ ɛvri Sierra Leonean, regardless of usay yu bɔn ɔ usay yu mɛn, lɛ wi ɔl kam togɛda in the interest of the country. Bikɔs ɔf da bilif de, in wɛf we i mared na Lɔkɔ we kɔmɔt na Bombali District. Ɛn dɛn ɔl tu dɔn liv fɔ many, many years. Mr. Andrew Kiley rɛspɛkt in wɛf. I nɔ wan de seize advantage bay in wɛf ɔ bay ɛni ɔda uman, bikɔs i no wetin i min fɔ rɛspɛkt uman dɛn. Mr. Andrew Kiley, we in papa day, i bin initiate a trust fund in memory of in papa, we dɛn kɔl di Michael Kiley Trust Fund. Ɛn da wan de, dɛn bin de pul mɔni de fɔ ɛp bɔku bɔku yɔŋ pipul dɛn we dɛn yɔŋ pipul dɛn bin po. Ɛn dɛn dɔn touch the lives of thousands of Sierra Leoneans, dɛn man as well as uman. Mr. Andrew Kiley also dɔn mek meaningful contributions to the SLPP. Ɛvri mɔnt, i de pe in dues bikɔs i nɔ want lɛ di pati sɔpɔt am. Na in de sɔpɔt di pati. Ɛn i no se we i sɔpɔt di pati, whenever di pati win, na in dɔn win. I biliv in putting in mɔni na di pati, ɛn di pati appreciate am fɔ dat. I dɔn sav various committees dɛn na di SLPP. Fɔ mit ɔp di 2007 elections, Mr. Andrew Kiley na bin a member of the manifesto committee, ɛn in yon eria we i bin concentrate pan na infrastructural development. Mr. Andrew Kiley also dɔn put in yon mɔni fɔ improve di Unity newspaper ɛn di Unity Radio, we na SLPP dɛn prɔpati fɔ communicate to Sierra Leoneans dɛn all over the world. During the days of Alhaji Ahmad Tejan Kabbah as president, Mr. Andrew Kiley also bin ɛp the government and the people of Sierra Leone in the electricity area. I ɛp NPA fɔ improve dɛn capacity we bin provide layt fɔ Salon pipul dɛn. Mr. Andrew Kiley also fɔ 3 years during Alhaji Ahmad Tejan Kabbah in era, na bin chairman of NASSIT, we na a government agency we responsible fɔ mek shɔ se we pipul dɛn dɔn wok fɔ gɔvmɛnt te dɛn ritaya, dɛn go ebul liv a comfortable life. While Mr. Andrew Kiley bin bi chairman of NASSIT, i bin mek a lot of contribution we improve da patikyula parastatal de. Mr. Andrew Kiley ɔlso na bin a mɛmba ɔf di National Policy Advisory Committee, we na di kɔmiti we bin de ɛp gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se dɛn fɔmyulet pɔlisi dɛn we go bɛnifit Salon ɛn in pipul dɛn. Mr. Andrew Kiley ɔlso bin inishiet to in wɛf di aydia fɔ mek dɛn opin skul so dat dɛn go ebul fɔ divɛlɔp yɔŋ yɔŋ Sierra Leoneans dɛn we in ritɔn go ɛp di kɔntri. Mr. Andrew Kiley na man we ɔlwez biliv in ɛdyukeshɔn. Ɛn frɔm we in ɛn in wɛf opin dɛn skul, dɛn bigin am frɔm ɛlimɛntri, praymari, te naw dɛn dɔn ivin gɛt sɛkɔndari skul. Ɛn dɛn de chaj pipul dɛn minimal prays. Dɛn nɔ mek mɔni as a priority. Wetin dɛn want fɔ du na fɔ mek pikin dɛn gɛt ɛdyukeshɔn we go bɛnifit dɛn ɛn Sierra Leone. Bikɔs Mr. Andrew Kiley na man we biliv se ɛdyukeshɔn na in na di ki to sɔksɛs. Wɛn di Ebola bin kam atak wi, wi ɔl no se Prɛsidɛnt Ernest Koroma ɛn di APC, dɛn nɔ bin pripia atɔl atɔl. Na dat mek di Ebola, we na a kɔntrolebul diziz, bin kil ova 3,500 pipul. Di APC gɔvmɛnt nɔ bin kia bɔt dɛn pipul dɛn de. Dɛn tek ɔl di Ebola mɔni, $14 million, akɔdin to di Auditor General, dɛn it am fep. Dɛn mek bɔku bɔku pipul dɛn day. So afta di Ebola, na in Mr. Andrew Kiley bin disayd fɔ opin a fawndeshɔn fɔ ɛp dɛn pikin dɛn we dɛn perɛnt dɛn bin de na di mɛdikal fil, nurses and doctors dɛn we day ɔf Ebola. Dɛn pikin dɛn we dɛn lɛf, Mr. Andrew Kiley opin a fawndeshɔn we i de ɛp dɛn pikin dɛn de, i de provayd shɛlta fɔ dɛn, i de provayd skɔlaship fɔ mek dɛn ebul go skul. Da wan de kliali sho se Mr. Andrew Kiley na sɔmbɔdi we biliv fɔ ɛp mɔtalman dɛn. I biliv se pɔlitiks we in disayd fɔ miks pan na abawt pipul, ɛn in gɛt a moral obligation fɔ ɛp dɛn pipul dɛn de ɛn mek an improvement in dɛn layf. Mr. Andrew Kiley ɔlso, we i kam tɔk to Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd, i bin yuz di ɔpɔtyuniti de fɔ apɔlɔjayz to pipul dɛn we sɔntɛm i go dɔn du sɔntin rɔng to. I no se mistakes are a manifestation of humanity, we min se as lɔng as yu na mɔtalman, yu go dɔn mek mistek consciously or unconsciously. I se so duya ɛnibɔdi we in go dɔn du ɛnitin we at di pɔsin, in de aks fɔ fɔgivnɛs. Ɛn lɛ wi nɔ fɔgɛt se wɛn yu fɔgiv pɔsin fɔ di rɔng we da pɔsin de du yu, Gɔd insɛf sɛf go fɔgiv yu fɔ di rɔng we yu de rɔng Gɔd. Ɛn mi pasɔnali rɛspɛkt Mr. Andrew Kiley bikɔs wɛn wi lida dɛn kin du tin dɛn we rɔng, dɛn nɔ kin biliv se dɛn o ɛnibɔdi apɔlɔji. Dɛn kin biliv se dɛn gɛt rayt fɔ du bad. Bɔt Mr. Andrew Kiley, we want di SLPP fɔ gi am dɛn flag fɔ mek i bi dɛn prɛsidɛnshal kandidet in March of 2018, biliv se sɔntɛm i go dɔn du tin we rɔng to ɛnibɔdi, man as wɛl as uman, ɛn i de aks fɔ mek una fɔgiv am if i bi dɛn kayn ɔf sityueshɔn dɛn de bin dɔn arayz. Having looked at all the records we pipul ɔf Sierra Leone prizɛnt abawt Mr. Andrew Kiley ɛn di ɛvidɛns we sɔpɔt dɛn rɛkɔd dɛn de, ɛn ɔlso wɛn Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd lisin to Mr. Andrew Kiley insɛf sɛf, we i de difɛnd in rɛkɔd ɛn ɔlso ad ɔda tin dɛn we in du wit ɛvidɛns, Kapu Sɛns Nɔ Kapu Wɔd de rɛkɔmɛnd dat Mr. Andrew Kiley na a suitable pɔsin fɔ gɛt di SLPP flag, ɛn if di pipul ɔf Sierra Leone mek am prɛsidɛnt, dɛn nɔ go rigrɛt am bikɔs in rɛkɔd gud. Una ɛkskyuz mi, a nɔ de fil tu wɛl. Naw a go prizɛnt to una di rɛkɔds ɔf Mr. John Bono Sesay, we want di APC fɔ gi am dɛn flag, fɔ mek i bi dɛn presidential